Local Enduro final. Okay, si Tonex naka-hole shot, followed by Daryl W. Si Koy Bari 4 katulo, nakuha si Daryl W. Tonex, wow. Si Koy Bari 4, Daboy Hidalgo. O mahabol pa rin Dyan Hidalgo mga idol. Og si Daboy. Okay, tuwa na Daryl W mahabol kay si Koy Bari 4. Tonex nangunguna pa rin mga idol. Local Enduro final. Alaka pinagpakay ito na Max. Si Koy Bari 4 and Tonex. And also Daboy Lorena and Daryl W. Daryl W. Hala. Tonex mga idol nangunguna pa rin. Ayaw paawat na mayagbag sa Local Enduro. Tonex and si Koy Bari 4 binakbakay to the max. Tonex on the moves mga idol. Nasa likuran lang si Koy Bari 4. Pilit humahabol. Ala. Grabe binakbakay. Woo! Bantay. Agay, binagtuan na si Tonex o si Koy Bari 4. Ala ka! Ala! Nakadikit mga idol si Koy Bari 4. Woo! Ala ka! Nakadikit! Tuwa na mga idol. Humahabol si Koy Bari 4 pa rin. Pangalawa. Ala ka! Woo! Ala ka! Nakadikit na! Hala! Woo! Grabe Tonex bay. Ayaw pawat. Hala, nakuha si Tonex. Nakuha si Tonex mga idol. Nangunguna na si Koy Bari 4. Tuwa na. Ala. Si Koy Bari 4. Ala. Tira mga idol. One. Woy. Oh, kining dua. Daryl W and Jan Hidalgo. Daryl W, Jan Hidalgo. Ano wala naman, tuwa na si Koy. Layuan na siya. Nikutas si Tonex ba? Nikutas. Hangin na ba hangin? Apoy na eh. Ay, ito na oh. Motor na boy. Ay, ito aras na boy. Final na ni final. Oh. Tonex. Tonex. Miradol.
Wala na, bonus. Ikaw, layo na kayo. Oo, ana, Daryl W. Grabe mo ko, no? Lurugan. Lurugan na. Last man. Ikaw, guys. Oh, wili. Asa na, last stop, oh. Wala pa, napa isa. Napa? White flag pa, white flag. Conex. Oh, Willy dol, Willy. Highlights. Highlights. Wah, lagi tanan. Nakuha mo 'yan, nakuha mo. Nakuha mo ilay, yun na. Pang reels. Uwi ka na daw. Nakapunta na. Uwi ka na. Congratulations si Koy Bare 4. Atong champion sa Enduro. Dini sa lungsod sa Kibawi, mga idol. Congratulations. Thank you for watching. Please follow my YouTube channel and Facebook page.